Hai takrok bukrok kajang norong mage koktang ketal tang sata ge tumani no tini khna nyailayano sau nyailayano norong mage koktang ketal tumani hingkai mutai manlaima eba mutai basama eba mutai asaima tabo kwbangma sini borok tirpura hawa tirpura sarok mutai manlayo mutai asayo mutai basayo wnglaiyada abono tei tagoi nakha tangsa phaige khna nyailayano busubo bokto sokto wngbaikha kanino mutai manlai mangtongkho agini simi khnai phaimani tipra sarok mutai manmani tabobo abo manlaino tongkho mutai manlaima thasi thakjakho khnama bangkha nongmani bangkha 33 koটি mutai lainaikho 33 koটি mutai lainaikha tobo si tipra sarok joi wngya amutai rokbo lasting dia srapsa khaino kmawi thango logi logi no imang muk thango mutai no mano manmani sakai taibo si mano bonono hino mutai manlaima bisa bisingni khaino kmama mutai no hinkai lasting ridi bisa pungyaino kmaita thangdi teinai ja rungya mutai je tongya dunia lila saiman lailiyo sabono tamo hinai sasinai bogoban simi sawi mansinai jakhana khane mutai manlayo hamnani bagoi rang sobailaiyo bini bumungno mutai basama abo sitabu koktuma buma net clock khaino abosi sekang baksaba sawo jat mutai kathang bo mutai khaiba kuthoi tongba kongmanya mutai bo bibei boba mutai tongo ang bisas khlayo phiaba baksa belai khilayo mutai no kunu bengai maniya sajagya ungoi ang sama buya mutai bo kaham hamya hintongo thailai thanglai bo songno bo nugo abono hino mutai asaima baksano nugo hamlai bo phaima ha bisingni bo pepla phaika nokha sakani bo baklai phaika mutai rok baibo kajaglai mano mutai rok baibo kajaglai mano sibuk ungoi bo phunuklai mano tamo manya tong sini bororok manya sekurui tipra saro buni dophawo asuk ungyana sini dophawo paisa ungbanya mutai basawo mutai kemawo mutai manlaima thaglaya hawo mutai manruruk sung kemaruruk tamo ultaba sung tolak keluk mutai man khaiba sana sinango mutai manyasi kemana nango mutai je hamya borok de hamya mutai la hamya ungnani kokya saya tongkhaiba norok nakardi sama tongkhaiba subscribe khaji bonono hino mutai manlaima tipra sarok soli uitongma hambai tinini mutai manlaima ni koktong rom paikha takrok bukrok jotono hambai bye bye norok nagi tai share khlaji tai norok subscribe khaji hambai